KHURAI SALANTHONG LEIBA THARO DEVI LAMPAKTA LEIBA MEIRA PAIBI IHOU MEETAM HEIKAT-LEIKAT TAMDUNA NGASI KUNTARET Shuba Meira Paibi Numit Ching Lemna Pangthok-Khre Meira Paibi Numit Observation Committee na silaga Pangthok-Khre Thoram aduda DM College of Arts ke hanagi Principal Professor Syed Silaramane Poirai Lemarol Meira Paibi Apunba Manipuri President Suraisam Memcha Amade Meira Paibi Welfare Association Kanglipaki President R Rengsokngak Koireng na President Members sing oina sarugya Thoram aduda sarugya khibal sing na Meira Paibi IHOU Meetam da Laishu katuna ikai kunut ke Thoram adu pangthokpagi matangda Suraisam Memchana hai Matam amada Central Force ke personal sina miyoiba amagi hingbagi hak phongna khongaw narakpa matamda miyam tumina leiba ngamkhide haunaruba naidana nupi sing thoraktuna Manipurda afspa chatnaba yaroi nupigi ikai khumnaba manghanba yaroi Paraba matung while jathadana hatba yaroi amade khud chalaba matung kot leiba yaroi haibana chingba kholaw kaya puduna lengakta taksinba hoke Lamdam asigi miyam hingdaba yade haiduna makeup thokhanduna Meira Paibigi IHOU maru hunbiramba adugi manungda thauna phabi sinam ongbi priyarani thawaina ponta pike athobi asigi thawaina ponta pikiba kumja ingsinga jamapan marifugi me kunipan ngasigi numit asibu miyamna Meira Paibi numit haina ikai khumnaraga lakhe Amaromda Manipur kaibi yaroi haiduna lamdam asigi Meira Paibi ima ibel sina khongjang kaya sangsile adubu handak ikui kuidana MST bustagi Manipur haiba wahai muthatkadabani haiba wafam amamuk thorakle asigumba fibam asida Manipur gi hauzik oiriba governor chief secretary DGP amade security advisor athubada Manipur thadoklaga chakhigadabane Manipur kannabagi damak lepa leitana honakhigani haina memchana makha takhe Akoi Siroigi festival da governor na Manipur thaba yaroi haina amuk taure asiguma governor se thangjigadara haina akoi praja na khanma mathau tai ma thamma yade maga loinariba moigi maga loinariba moi mari je maming loina haiba ai haibadi haidraga su governor na chingimina athuba matamda akoi masi koi poina ma ase Manipur dagi am thuna chakiba Manipur iramdong kannaba haibai dongda ngasi function je akoi mathang pangdole ko loina na Manipur matamdura Manipur mut khoigi Manipur kaibe aro mut pa yaro haina hongei base sibokta poirei leimona duchingaga Manipur leibak miyangi nupi kaya se khusam naraga akoi chasarei